You see it shining in the shop window. You point and say, I want that one now. But in Japan you never shout. You just say, これをください. One little phrase, polite and smooth, makes your request sound kind and true. これをください. This is what you say. それをください. If it's near the clerk but far away. あれをください. If it's far from both, that's the way. Say it with a smile. You'll be okay. Looking at the menu in a cozy place, you point at the sushi with a hopeful face. Don't just nod or raise your hand. Use your words, be cool and grand. このフレーズ will help you out. Just be polite, no need to shout. これをください. For this one here in front of me. それをください. That one close to you, you see. あれをください. That one already. The magic phrase of harmony. コーヒーをください Please give me coffee. ラーメンをください Please give me ramen. 本をください Please give me a book. ティッシュをください Please give me tissue. そのカメラをください The camera please. このケーキをください This cake please. あのペンをください The pen over the menu をください Please give me the menu. すみません、メニューをください。これをお願いします。あれはいくらですか？それを見せてください。このケーキをください。あの本を読みたいです。そのノートをください。これとそれ違いますか？すみません、水をください。これを一つお願いします。それを2個ください。あれを3個ください。